Across Indus पे मुश्किल दिन दिन आना नींद सिंक नहीं होता है किन किन killing you have seen. रोज सोच के डोज में ताबे हो। Lumilungi New Balakesuri adamot. Honi? New Balakesuri. Te ecche New Balakesuri Jetobon Buddho Viharot, mondirot. 5 nombor Kothin Sibor Dan odo jar. Oi ho. Te ecche ami milibatte ecche Sodorok Chakma. Mo loge aro agon somajje etton. Te ekkini sen degebatte jebong ami firstly, ikko degebatte jembe olode adaman. Guys, Kothin Sibor Danot ecchong mui ecche Balakesuri adamot. Hub gom lager, mui ikkunu gate-ot agong. Dole sajeyon gate-to. Kothin Sibor Danot. Te ami hub gom lager ecche, hele bhante bile idu mane Mohastobir boron guribo, Mohatero boron guribo. Te ami ei function-ot elong ecche, Balakesuriyanot hub gom lager. Mui ikkunu gate-ot agong. Te mo loge ecchon mo bei, te Sodorok Chakma, te ibeyo mo bei Matrisorattun Kusol Chakma. Mo loge ecche. Te aro ama loge ecchon, ama loge ecchon igun mo bon, dobo. Eta nangan olode ibe Juni, ikkunu bortoman present amar mane Gabucche Jodar mane iye cultural secretary, te ibeyo mo bon. Eta nangan olode Asiki Chakma. Ibe olode puron, agede ekko mane ekdom prachin bhante, guru bhante ekko elo, Balakesuri tare mane idu 2000 hoto sal exact morot sondo monot nei, te tare mane idu murti banenei ibet mane tare toyon. Mui ekkene idu agong. Hi guys, te bekkunore juju, mo YouTube channel-ot mui firi ecchong, te ekkene tomare mui degebatte ecchong New Balakesuri adaman. Te New Balakesuri an olode ekkan mane Chakma adam. Te ei adaman olode, previous mor video bo tumi hoito dekko ekkari mane mui shortcut-e just pode pode mui jeyonge sokkene ekkari dege pacchong. Te ekkari mui iyen tomare mui detail gurinei ekka clarifying gorong. Te mui ikkine Balakesuri agong, Balakesuri iyen olode ekkan mane hi hom panchayat, iye, aju mui tottun ekkan mane question gorongor. Te accha, ibet je tumi Balakesuri, New Balakesuri gurinei ibet nang do tumi adaman. Te tumi ibet New Balakesuri gurinei mane te hitte nang dila tumi? Iyen? Balakesuri age, agedi do iyen Gorosora under-e iye elo noi. Oi, oi. Ikkine hobar to Balakesuri. Iyan Balukesuri jokkene, Balukesuri under gocche. Oh. Bor Puaribo iyan. Bor Puaribo sen mane, sot. Sen Balukesuri indi. Oh. Mabuyo sora. Oh, sen Balukesuri iyan. Oi. Accha, accha, accha. Te iben olode ami mane iben olode Kalapani adamor mane hi hom village council area under-e ei village-chan. Te ei village-chanot olode mane hi hom onek mane ghor ebong podgat tani jo gom lage, aram lage, te ebong PHE connection, current facility bekkani age iyot. Te mui ikkunu mane hoyekkani senor moddhe mui kari pek sani mui dega jangor. Te ikkine jet mui agong, iben olode mane middle school-an. Te iben olode Balakkesurir UPS middle school-an. Hub gom lage. Te iyen olode room-un. Ekkene lockdown time, school mane bon age. Area bo hub dangor ibe, Balakkesuri school-o area bo. Podgat tani jo gom lage, aram lage, te ebong PHE connection, current facility bekkani age iyot. Te mui ikkunu mane hoyekkani senor moddhe mui kari pek sani mui dega jangor. Te ikkine jet mui agong, iben olode mane middle school-an. Te iben olode Balakkesurir UPS middle school-an. Hub gom lage. Te iyen olode room-un. Ekkene lockdown time, school mane bon age. Area bo hub dangor ibe, Balakkesuri school-o area bo. Bolo matto dagong ekkene, bahut aram lage bolo matto. Te ibe olode bolo matto thik se gurinei ojar, mane hi hom, je hono sport, somosto mane hi hom, je hono ekkan tournament, ei somosto mane sport purile mane bahut aram lage. Elung mui aro New Balukesuri Government Primary School-ot. Te primary school-ot mui agong kini. Te ibe olode New Balukesuri Primary School-an. Te ibe indi jibe age sibe olode mane additional room. Te aro indi gari digebatte jang mui. Bathroom hoite bek age ready gurinei. Hub aram lage ei adamanot, mane bohut gom, manuchun ekdom community Chakma bekkun, hono onyo jat nei, bekkun ama Chakma jat. Sate mane bekkun gom lage iyot. Ba, je matte cholo ami lakabi olong, Balukesuri adamot. Ju, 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 ju. Gautama, he was attempting to cross a small river, which was known as Niranjana. Suddenly he realized the pointlessness of everything that he's been doing. All this physical torture he was doing with himself. Suddenly he realized everything that he was doing was achieving. There is no going towards truth. If you just open up. Ibe olode ekko bhanter murti, je bhantebo prolok gomon gocche Balukesuri mondirottun, te agediyo tar socio religious convention oi jeyegoi. Te mone gorong Balukesuri Sibor Danot ecche 5 nombor Kothin Sibor Danot upolokke. Te moro hub gom lage. Te ekkene gorot jelloi. Te ekke ecchettun duri gorot gele hi guribegoi aro? Gorot gele, ecchettun duri gorot gele belle do hono ham nei ni, mane hellettun duri moro bektigoto ham guri parongotte ai. Oh. Te